Čekaj, jer 0 budemo radimo, Ćao, drugi. Dobar? Jesmo? Moj ruku staviti. Dobar. Već može da počne. Jebem se. Zato sam ostao. A, sve će gledaš, sad. Da bi vas teklo. Da se Bog pogledao do toga. 1-0. Ali ima tu spuštene, Đoša, kaj to je strašno. Igrali lopte, evo. Nisam ušao, nisam provalio. Ali je sjelo ovo. Dobre, Sa 3-0. Da. 4-4-5. Marko. Peco se 3-1 je. Peco se, Peco se, Peco se! Sedim u planu. Udari, Gigo. Marko! 4-1, promjena. Tebi se branio predsjednik kluba da ti daješ izjavu. Do finalnog večera. Četiri-dva. Četiri-tri. Nije pratiš rezultate? Ne. Bravo, bravo. Četiri oba. Ajde, Gagi. 5-4. Sva skup? Ovdje možemo ovaj... Pet promjena. Pet, šest. 5-7.
6-8. Šest, devet, 6 promjena. Ja rekao da je nijedno. Devet, 7. Deset, 7. Deset, 8. Bravo, majstori. Deset, 9. Deset, 10. Promjena. Čuo je, samo ne. Rijetko, Jedanaest, 10. Jedanaest, 11. Jedanaest, 12. Dvanaest, 12. Dvanaest, 13, 13, 12. September, 12. Bravo. 15, 12. Petnaest, 13.
15-14. Moja se. Promjena. Krenuo i vidim da... Šestnaest, 16. Šestnaest, 18. Šestnaest, 19, 16 promjena. Dvadeset 16. Lep lopta. Dvadeset 17. Bravo! 20 18. Sen završen 21-18. Bankovački Marino. Miloše! Pripremaju za sljedeću utakmicu. Mitro Nikola, Marojević Bogdan, Faruk, Josip Đukić, Miloš, Dragan Nikola. Ne smijem ja. Vodu. Pogrešio sam, brate, 6 lopti na desnoj nozi. Zato se ja nerviram. Razumeš? Čisto moj, da sam to uzeo gotovo. Ajde, šta je rekao za sutra? A? Šta mi rekao za sutra? A? Jer sve danas je. Sutra za finala šta je rekao? Nije ovo ništa. Ovo je zagrevanje samo.
Ja sam gore. Marko. Nemoj to ono Marko, brate. Ne, nije on ništa. On je ništa. A ja bi tu loptu udario. I ne bi se Ne bi, znam gdje je bilo. Ja se ne bi. Ali tvoja noga stoji, ja idem glavom. Majstor, ne ću da se povredi, volim od kurac, te emisija postoje. Drago. Onda vaš poen. Ne, nisi ti ništa. Samo da ne stoji baš. Ako neko malo drvne... Pero ne javi, početaj prvo. A i ovako ne radimo. Na redu je drugi set. Markovački Morinović protiv Drobić. Ajde, Marko! Sudija Brza Kradak. Javi se, Sivo! Ej! Ajde, Dragane, spektakl.